E 22 tau te pakeke o Rohan O'Neill Stephens, ko ia tētahi o nā kaitono rangatahi rawa e rapu tūranga koromatua ana i nā kōwhiringa pōti kaunihera ā-rohe o te motu i tēnei tau. Hai tā te uri o Ngāti Apakura, ko tētahi o āna kaupapa here, ko te whakapakari i nā honanga a te Kaunihera o Whakatū ki nā iwi me ngā hapū o te rohe. Hei te tau 2027, ka whakaōpiti katoa nā kapa haka o te motu ki Te Tauihu o Te Waka a Māui te taena atu o Te Matatini ki taua wāhi mō te wā tuatahi rawa. Hei tā O'Neill Stephens, mā te whakakaha ake i te mahi tahi a te Kaunihera ki nā hapū me ngā iwi o te rohe e angitu ai te huihuinga Māori nunui rawa i te ao. Te Matatini is is a great example of where, you know, as a city, we can benefit massively from having both the mana and just the scale of this event um, here, uh, whilst also, you know, breathing life and, and, and giving the mana back that uh, as an event it deserves. And that's where, I mean, I think we need to be making sure that we're providing um, the resourcing and the infrastructure to match you know what is a world class um, event that I, I don't think gets recognised enough both in local government and by central government in their funding of it.